Лээги уруккута Амма улууһун биир саамай киэн сиринэн тилийэ сытар нэһилиэгэ. Улуус кииниттэн аҕыһунча километр. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика ураты харыстанар территорияларыгар киирэр. 69 сыллаахха Лээги нэһилиэгин көһөрүүгэ модьуйаллар. Кыыс Амма барахсан бүгүн сааскы күн сардаҥаларынан үөрбүттүү, дьолломмуттуу уратытык уһугунна. Лээгилэргэ сылга биирдэ буолар кэрэ бэлиэ күн. Дойду ахтылҕанын таһаара улахан сыралаах да буоллар үөрүүлээх айаҥҥа туруннулар. Ытык сиргэ бастакы тохтобул. Аны үбүлүөйдээх аһылга үөрэ-көтөн тураммыт бу дойдубутугар дьэ айаннаан иһэбит. Бу кыыс кэрэ Амма хаамай маанылаах дойдута бу дьэ улахан хайа онно кэлэн турабыт. Онон дьэ сирбитин дойдубутун аһатабын. Ыстапаан Бөтүрүөбүс тоҕус хаарын уулларар уустук суолу аахсыбат, дойду ахтылҕана оннооҕор күүстээх. Төрөөбүт төрүт дойдуларын арыылаах алаадьынан күндүлээт, айан салҕанар. Ол тухары сылайбыт да ахсааннаах. Хас биирдии киһи туох эрэ дьикти, дьол алыбарылларан үөрүүтэ муҥура суох. Биэс чаастаах айан кэннигэр хаалла. Дьонун-сэргэтин суохтаабыт, соҕотохсуйбут лээги уһуктан, биир дойдулаахтарын астынан манньыйан көрсүбүккэ дылы буолла. Амма өрүс ырыаҕа ылланар кытыла өтөрүнэн көрбөтөх тимир көлөннөн оҕо-уруу күргүөмнээх саҥатынан туола түстэ. Армияттан кэлэн бараммын хайын кэлэ сылдьыбытым моторканы ити 75 сыллаахха бу. 1975 сыллаахха ол кэнтэ сылдьа иликпин. Онтон дьэ бу быйыл хаҥан кэллим бу массыынанан. Дойдумтан үчүгэйэ үрдэ уларыйбыт, тутуу атын тутуулар иһин буолбуттар, уруккуттан олох атын буолбут. Туохпун уһаайбабын өтөҕүм оннун нэһиилэ буллум дии. Ити ол тумул тыынан сирдэтэммин. Лээгини көһөрүү туһунан кытаанах модьуйуу 69 сыллаахха тахсыбыта, ыраах салайарга ыарахан диэн буолбута. Хас эмэ үйэ түөлбэлээн олорбут дьон-сэргэ утарсан көрбүтэ да, туһа тахсыбатаҕа. Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиума уурар. Лээги сельскэй советын эһэн баран кини территориятыгар Амма Наахара сельскэй советын биэрэргэ. Амма районугар иккис Чакыр сэлиэнньэтигэр кииннээн Чакыр сельскэй советын тэрийэргэ, Кинемайскай сельскэй советыгар административнай бас бэриниитин ууратарга. Бу ыйаах тахсыытынан нэһилиэнньэ үйэлэргэ илдьэ кэлбит олоҕо-дьаһаҕа сиэрэ-туома кэһиллибитэ, оҥкула алдьаммыта. Олохтоохтор ытаан-соҥоон да буоллар, олорор дьиэлэрин көтүрэн, болуот оҥостон, Амма өрүс икки хайысхатын тутуһан, Дьылҕа Хаан ханна тиксэрэринэн айаҥҥа туруммуттара. Үлэһит көһөрүтүмүнэ олох эбэлээбэппин. Тоҕо диэхтэ бу былыр-былыргаттан олорбут сирдэрэ бу. Кинилэр буол ити Амма холкуоса күһүөйүтүнэн диэн этиэххэ наада. Оннук ол ол тугунан совхоз саҕана приказной туох буолла. Совхоз директора үлэһиттэрин бу эн манна кэл манна кэл диэн бирикээс бүттэҕин дии. Ол быһыытынан бастаан дьэ үлэһиттэрэ хомуйбуттара. Онтон дьэ ол хайыныгар буоллаҕына ынах сүөһүнү хомуйбуттара. Онтон дьэ ону тиэхиньикэни массыына тыраахтара илдьэ барбыттара. Арай ити көһөрүү буолбатах буоллун. Билигин холобур бу манна, бу нэһилиэккэ хартыына хайдах буолуо этэй? Оо, дьэ билигин хайдыы бөҕө буолуо этэ. Аны биир киргэлэй Михаил Петрович оҕонньор эмиэ бэтэрээ оҕонньор. Ол оҕонньор аан суоттаан көрүүтүнэн бу бу үөһэ нэһилиэктэргэ Чохолобой Өнньүөс буоллун, Болугур буоллун, ити Чакыр иҥин буоллун, хаамай үрдүк үөрэх үөрэхтаҕамы бу үлээги иһэрэбит. Үлээги ыччаттара үрдүк үөрэхтээбиттэрэ. Хас биирдии киһи төрөөбүт дойдулаах, иитиллибит ийэ сирдээх. Лээгилэр төрөөбүт төрүт буордарыттан көһөрүллэн, атын ыраах сирдэринэн тэлэһийэн олорон, бу тыллары олус дириҥник ылыналлар. Оҕолор буоламмыт соччо улаханнык хайаабат гына этибит гынан баран дьоннорбут сүрдээҕин барыы кэлии сүрдээҕин айманыы бөҕө буолбуттара. Аймаммыттара айманыыбыт. Кэнники кэнники ол мантан көһөн бараммыт Чакырга баран олохсуйбуппут. Онтон Чакыртан ол үөрэнээн иҥиннээн бар тустуһунан кэргэннэнэн бар туһунан бардахпыт дьэ. Билин Чакырга киммит да суох. Ийэбит аҕабыт өлбүттэрэ. Билигин мин манна кыра кыыспынаан уонна күтүөппүнээн кэлэ сылдьабын, кэргэним баар. Онно ото биһи бэйэбит сэттэ оҕолоохпут. Сэттэ оҕо барыта хэттиэн ыаллар. Уонна бары элбэх оҕолоохтор. Сүүрбэттэн тахса иэннээхпит. Бары бары лээги сирин билэллэр. Кэлиэхтэрин баҕараллар аҕай. Онно үлэ үлэ эҥин оҕо эҥин кыайтарбат. Быйыл нэһилиэк тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ төрүт олохтоох дьон бииргэ түмүстүлэр. Ыраахтан-чугастан дойдубут диэн ааттанар, ол эрэн харахтаан көрбөтөх да дьон эмиэ бааллар. Айылҕабыт наһаа кыраһыабай эбит. Сайын үчүгэй дииллэр, ону сайын эмиэ кэлэтибит. Ото бүгүн, конечно, бу первый кэллибит. Аан бастаан Алексеев Роман Ивановичтан аҕабын, кини аҕата Алексеев Иван Николаевич диэн. Урут мана олорбуттар, төрөөбүттэрэ. Оҕолорбутун аҕалбыппыт. Икки кыс улахан Оксана уонна Майя манна бааллар эмиэ. Очень интэриэһиргииллэр. Олин аҕаллыбыт манна. Астынна, астынна. Лээги 1929 сыллаахха Илин Хаҥалас улууһуттан арахсан Амма оройуонугар холбонор. Ити Саха сиригэр улуустары, оройуоннары араарыы түмүгэр буолбута. История сыыппараларын чахчыта. Лээгигэ сүүстэн тахса бытархай хаһаайыстыба үлэлиирэ, 400-тэн тахса олохтооҕо, 700 ынах сүөһү 300 сылгы иитиллибитэ. Уоттаах сэрии ыарахан сонуна Лээгигэ эмиэ кэлбитэ. 61 киһи ыҥырыллыбытыттан 44 эргийэн эрэллээх дьоллоох олоҕу турууласпыта. Сэрииттэн эмсэҕэлээбит норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ үлэлэспитэ. Хомойуох иһин, эйэлээх төрөөбүт түөлбэ олоҕо уһуннук барбатаҕа. Билигин маны кураанах турар бааһыналар, самнайбыт дьиэлэр туоһулууллар. Ол эрэн дойду туһугар туруулаһар дьон баар буолан, лээги ырыаҕа ылланан, хоһооҥҥо хоһуллан, хаттаан тыын ылла диэтэххэ, алҕас суох. Лээги ураты харыстанар сир ахсааныгар киирдэ. Ол түмүгэ номнуо биллэр. Айылҕа алдьаныыта суох, кыыл арааһынан баай. Айылҕа харыстабыл министерствотын кытта доҕордоһон бу айылҕа харыстабылыгар үлэлиибин. Уонна бу билигин бу үрдээн бэрээдэктэнэн турар. Бу манна кыыл сүөһүрдээн үөскүүр, онтон үрдээн аснабын. Бу кэнники биһи кэнники хала көлүөнэбитигэр бу биһи туохпут буолар. Билигин айылҕата бу баһаардар тохтоотулар, баһаардар буолбаттар. Бу 5-6 сыл буолла баһаар буолбата. Айылҕата харыстанна, көтөрө сүүрэр эмиэ харыстанар. Итинник дача үлэлээн бардахха кэнники кэлэр көлүөнэ биһи хаалларабыт ол буолар бу. Көһөрүү саҕана бэһис эрэ кылааһы бүтэрбит Руслан уол билигин бүтүн улуус, республика киэн туттар ытыктыыр киһитэ. Предпринимательство эйгэтин бастыҥа. Төһө да көһөрүү саҕана кырачаан киһи буоллар, төрөөбүт лээгитин, өбүгэлэрэ үйэлэрин тухары олорбут сирдэрин ис сүрэҕиттэн таптыыр, ытыктыыр, киэн туттар. А так геология күндү күскэ хайдыбыт алтон тослаха маны улахан геологический база барта авиапор улахан күскө үлүгерте геологтар базалар барта звероферма улахан барта колхоз колхоз күскө үлүгер олор сүөһү иитэр бэйэтин бэйэтэ көрөн олорбута уонна дьоно эргэтэ бары күскө үлүгер турар бэйэтин кынар колхоз этэ ну сылым ол оччото бөдөҥсүтүү совхозтаахан саҕана политиканы хөп түбэһэннэр онну кытта хайаабыттара. Инникитин дьону-сэргэни олохсутар бары кыах бэриллэр диир саҕалааһын баар. Бу ытык сиргэ бүгүҥҥү күҥҥэ 200 сылгы итиэннэ ынах сүөһү иитиллэр. Бу лээги аатыттан маннык кистээбэккэ эттэххэ, бу эһиги үлэҕитинэн хамнаскытынан тутулуктанан да кини аата киэҥник билиннэ диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дии. Онуттан ити киһи төрөөбүт дойдута диэн тематыгар эн туох дьин этиэххиний? Төрөөбүт дойдугун ытыктыыр убаастыыр буоллаххына, ол дьон эргэтин убаастыыр буоллаххына, таптыыр буоллаххына, эн дьоҥҥо эргэҕэ эмиэ оннук ааттанаҕын. Историята суох, сир суох. Маннык санааны тутуһан, төрөөбүт-үөскээбит түөлбэлэр үйэттэн үйэҕэ ааттаналларыгар кыһаллан, 2012 сыллаахха бүтүн икки туомнаах кинигэ күн сирин көрбүтэ. Бу кинигэҕэ революция иннинээҕи олохтон саҕалаан араас кэмнэргэ үлэлээбит дьон-сэргэ ахтыыта түөлбэлээн олорбут аҕа уустарын туһунан кинилэр сыдьааннарын сырдатан бэртээхэй бэлэх буолбута. Температура воздуха плюс 4,2 градуса. 1941 сыллаахха Лээгигэ метеорологическай станция үлэтин саҕалаабыта. Ол кэмтэн бүгүҥҥү күҥҥэ диэри күн-дьыл туруга тиһигин быспакка хас үс чаас ахсын киин станцияҕа биллэриллэ турар. Быйыл манна Новосибирскай курдук куораттан эдэркээн кыргыттар кэлэн үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Нам нравится очень здесь, особенно летом. Здесь красивые места. Вода в речке очень красивая, то, что она прозрачная. Мы первый раз видим такое. Вот. А, то, что природа, мы вот недалеко, зимой ездили от станции, но очень тоже красиво все. Некоторых животных видели, которые мы у себя в Новосибирске не видели ни разу. Онон хайа да омук дойду оҥостон олоруон сөптөөх бастыҥ кэрэ айылҕалаах Лээги өрүү ыалдьытымсаха көстөр. Онно була ыраах дойдуга олороллор дьоннор үчүгэйдик. Уонна то биһи ирбит Амма оройуонун ити картаҕа көрдөххө Амма оройуонун үс кымы биирин ылар. Хайда улахан киэн сир. Үрдэ улахан үрэхтэрдээх, арааһына үчүгэй көстүүтүнэн кэрэ дойду диэн мээнэ ылламмах буолла. Ол курдук оннук олоруо тип ол сири туһаҕа таһаара туһанан хайда эрэ туһанан олору олоруо тип була. Туохха көрдөрөн ол биһи дьиэкэ это учуонайдар этэллэринэн киһи олохсуйбута да биһи эрабыт 4 тыһыынча 2 тыһыынча анараа түөрэ сол дьон олоро сылдьыбыттар. Фруктаах фруктаах хайалар биһи дьиэкэ элбэхтэр ээ. Былыр-былыргыттан дьон олохсуйбут сирэ буолла. Онно олоруохха эбэтэ буолла. Тоҕо эрэ оннук кыра гаспиттара билин даҕаны улаханнык туһаммакканнар кырата бултууллар эрэ дии. Устар бөлөх уһун күннээх айана талан ылбыт идэ көмөтүнэн саҥаны биллэрдэ, ураты дьиктини арыйда. Лээги мааны сирэ биһигини эмиэ абылаата. Санаабытыгар күүс-уох эбиллэн, сылайыахтааҕар дьоллонон, утуйуохтааҕар уһуктан төнүннүбүт. Көрсүөххэ диэри Лээги аныгыс сырыыга.